Chomcha i kihoulimna ding uva topic kahin lhen chu ahile, ipi dia Pathen in achate agenthei ding hi aphal ahi dem? Ipi dinga Pathen in achate ho, midang jong kati poi na, ama tahsan chate ho hi agenthei diu hi aphal ahi dem, ti pa hi. Chomcha ini kigel, igel uva, Bible a kona ivet uva, eiho hinkho toh jong iga compare ding uva chomcha ingaito khom diu va kahin lhen topic chu ahi. Nitin hinkho imang uvin ahile, Pathen chate ihi soh kei uvin, ibonchauvin Christian ihi soh kei uvin, mi pengthah ihiuvin, houbung member ihi soh kei uvin. Ahivangin la, igenthei nau, ihahsat nau hi ivet a le, asang mong mong tan. Thina ito uvin, gancha that in eikithat uvin, accident ho jong ito uvin, damlou hahsatna jong ichung uva alhungin, hospital a iche uvin, sum alakh alakh isen jou uvin jong ithi nana kit. Ipi jeh ham? Ipi tia le hin, Pathen chu akihou ahile, hiche jouse chu um tahih le kilom a. Ipi tia le hin, Pathen in achate chunga hitobang vangsetna ho, hitobang gentheina ho hi alhunsah ahi dem ti hi ini ngaito diu, ini gelkhom diu a kaga dei chu ahi. Bible ivet teng le hin, michonpha hi a, ahivang genthei thoh, ahilou le, aphat lou jeh a genthei thoh ti hi aumin ahi. Chonpha ahi vanga Pathen in genthei athunsah chu koi ham, achunga genthei athunsahna chu koi ham tile, Job ahi. Job hi ama hi agentheina hi achom beh ahi. Amitmo jeh jong hilou, ahilou le aphatmo jeh jong hilou, ahivanga Pathen in akisonpi jeh a chu Satan pa koma kiphaosahna anei ti ahi. Hijeh chun Job gentheina pa hile mi jouse chunga applicable ahithei pon. Ahinla gentheina Bible a amitmo jeh a genthei ana thoh chu koi ham tile, ana thoh chu koi ham iti le Israel te. Israel te hin amitmo jeh u le Pathen ahet lou jeh u, Pathen namlhen mite chu ahiu ahi. Pathen in akoudoh a, kanam mite tia akou mite chu ahi. Achate ahiu ahi. Bible khu ivet ding ahile hin, Israel te le chidang namdang te ho hi Pathen in athet le akhan dan dan khu. Amaho khu ka-anglum a kahin kachate, kakikoudohsa, kanamlhen mite, kagoulou ding te ti. Eiho chidang namdang mite ho hi, Israel hilou ho hi, Old Testament khang a chu kati. Uicha toh kitekah bou chu. Hiche chu hoiya kimu thei ham tile hin, Canaan numei lu khat in Pakai Jesu koma achanu thilha vop ahin pui a, sudam in lang kachanu hi nei damsah in tia taona ahung nei a chu, Pakai Jesu in ipi ti asei ham tile hin, chate changlhah neh ding lah tia uicha te peh apapoi. Akhuti le chun Canaan mi ho, Israel hilou ho chu amahon uicha tobanga amu tina ahi chu. Ahivang hitobanga aman angailut, hitobanga amahon akhohsah, anam a akilhen, anamlhen mite chu leiset chunga Israel te sanga genthei hi um dingin katahsan pon, namdang a. Leiset chunga Israel chate banga thu hahsa thoh a, thi a, thisan lunga jum genthei thoh, adang namdang hi aum ding hi katahsan pon ahi. Ipi jeh ham iti le hin, Israel te hi, Israel te genthei thohna hi alhangpi a ivet a le hin, amitmo jeh u ahi. Hichun, gentheina tamtah aum nante hijongle, Job a pa hi eiho a ding applicable ahi behseh pon. Ajeh chu koimacha Job tobanga chonpha i um pouvin, Pathen in Job tobang leo a akisonpi a, Meitei ho le Naga ho tiu la, hiche nam mite ho ipi ipi bol jongleu chun, keima eigaosap ponte tia akisonpi nam mite mi chu i um diu katahsan pon. Hichun Job gentheina pa hi achom in nakoi u hitin, tuin kahin, Israel te hinkhoa kona Pathen in angailut mi ho chu ajep ma, agimbol ji ahi. Ahilou le, achate chunga Pathen in gentheina hahsatna alhunsah pa hi purpose anei ahi. Doi le tum anei ahi ti pa hi chomkhat hin ivet diu kadei e. Number bung 14 chang 33 a pat 34 chu i vet ahile, hiti hin akisil in ahi. Hiche chungchang akisilna hi, gamvel hia che mi 12 ho lah a, mi 10 ho report chunga hi Pathen lunghang ahi. Pathen in Israel chate gamthip a kum 40 genthei athohsah pa hi, ipi ding ham iti le hin, Israel phung 10 le phung ni lah a, phung 10 majority ho hin, Pathen deilouva report apeh jeh uva hi, Pathen lunghang ahi ti. Chulai Number bung 14, chang 33 a pat 34 sung chu i sim a le, kicheh tah in akisil in ahi. Hitin akijih in ahi. Chuti ahi jeh chun, nachateu hi gamthip noiya kum 40 sunga, kelngoi chinga hung pang diu, namiu athi ho thilong jong, thilong ajona geiya gamthip noiya kijam, akijam geisan a jong, amaho hin, nangho tahsan vei nahi nau jeh a, genthei atoh toh jing diu ahitai. Ijeh inem itile nanghon ni 40 sunga gamsung chu nagakholh soh kei u ahin, nikho khat cheh hi kum khat banga kisim ding, kum 40 sunga nanghon nathemmo nau nakipoh uva, keima hi donlou dailou a akikoi a ahile, hiti hi, hiti jeh ahi ti chu nakihetdoh theina diuva, kum 40 punishment napoh diu ahitai ti. Israel chate gamthip a kum 40 genthei athoh nau hi ipi ding ham iti le hin, hiche Canaan gamvel hia che mi 10 ho hin, ahung kinung kum ni 40 sung hi amaho hin, spy sana, CID a gache uva, gamsung hi agakhol uva, mi ho hi ichan chan pha uvam, itobang thingkeh ho pha am, akhopi ho iti kisah am, attack bol ding kiti le pha ding hinam ti ho hi, Mosi in phung khat a mi khat khat hi alhen a asol hi chu. Ahile hung kinung le uva hiche mi 10 ho report ipi ti apeh uvam tile, Mosi koma hi, eiho ti ahipoi. Ami ho jong asang thei uvin, akhopi ho jong, khopi pal sang tah tah akigat uvin, eiho lut a che ahipoi. Eiho kithahna hoi ahipoi ti pa hi. Amaho hin Mosi koma report apeh phat uva hi, Pathen hi lunghang ahi. Gamthip a Canaan gam ni 40 nagakhol uva, report dihlou le keima hatna le keima geldoh louva, vannoi leiset khopi ho navet uva, ami ho navet uva, keima song louva hitia hi nachonset phat uva hi, ni 40 chu nikhat chu kum khat khat a kisim ding, kum 40 hi punishment namat diu ahi. Hia chu Israel chate hi Egypt a pat a Canaan gam hi kum 40 gamthip noiya genthei athoh u ahi. Hiche hi Bible a dinga, adeh deh eiho Kuki te a dinga jong kihilna thei tah thilsoh. Ahile eiho Kuki te a dinga jong Israel te hinkho a pat a hi kijildoh ding kihilna thei thil tamtah aumin ahi. Hiche chu Pathen in ipi dia abol ham tile achaina chun, hiche genthei nathoh diu chu mo a namo thoh diu ahipon, keima neihetdoh theina diu, ati chu. Akichaina la chu, keima hi donlou dailou a eikikoi a, keima hi eikidon ji lou teng ahile hin, hiti hin punishment kaman ji ti chu nahetdoh na diuva, nikhat nabol khel u chu kum khat khat punishment napoh diu ahi tia Pathen in Israel chate kum 40 gamthip noiya asuhgenthei ahi. Tunia jong isei nom u chu, eihon genthei hahsatna ithoh ho hi atamjo hi itoh gao ikisan u ana hi hi. Ajeh chu tunia Kuki ten genthei ithoh nau jong hi inungvet na hile, ipu ipa te ho chonsetna jong himai thei. Written record a vang aumpon, ahinla ipu ipa te ho, Chahsat pa kiti ho ahilou le Laijang pa kiti ho, ana let lai khang uva chu, chenkhompi ho chunga ana suhset ho hi thusim a ija jiuvin ahi. Adih ahilou, adih ahi, adih ahilou hi vang chu written record a hoitah a umlou jeh chun historical proof vang chu aumpon, hijongle mit tobanga iga sei jiuva, benglam thusim tobanga isei ji teng ule na, ichonsetna ho hi, jeh a hi tunia igenthei u ham ti hi gel ti. Hiche chu ahi ahile, tunia hi eiho dinga lampi dang umlou. Pathen koma ngaidam ikithum u ngai. Inam u chonsetna Pathen koma ngaidam ithum diu. Ipu ipa chonsetna a um a jongle ngaidam ithum uva, Pathen toh ikichamdang chan lou uva le hin, Pathen in, tua hi, Pathen in Israel te koma asei pa hi Kukite chunga guilhung ahi. Keima neidon lou uva, kadan thu dungjuia hinkho naman lou uva le, navel lah uva cheng ho hi kahin tildoh ding. Gal a kasatsah ding nahiuve. Hijeh chun thilsoh ho hi ipi dinga ichung uva genthei nasoh a, ipi dinga genthei ithoh ham ti hi hoitah in analyze ibol teng le hin, ipi ibol khel uvam, ahile tu le tua jong ipi ibol khel uvam ti hi ikigel lou a Pathen koma ngaidam ikithum gangchel diu hi eiho dinga hi aphapen hung hi ding ahi. Hiche chu ipi dinga Pathen in alhunsah ham tile hin, eingailut jeh u hi chu. Mipan apa acha ajetna, mipan asung peng ahilou le athisan a peng acha angailut a ajepna tobang a chu, iphatdoh nadiu le, hitia hi i-um pehpeh uva imanthah pei jel diu phatna chu Pathen in gentheina ho hi achate chunga hi alhunsah ding ahi. Ikigeldoh nadiu, ama henga ikile kit nadiu. Gamthip gam a kum 40 gentheina chu abei nalai ahi. Ajeh chu Egypt te bei a, na, Egypt te bei a gentheina hin anom anom nalai ahi. Jingkah nilhah manna kilo uva, Pathen thilbol theina ho Mosi lamkaina amu in, chuchu langkhat a punishment la anep te ahi nalai chu. Ahivanga Abraham in maicham asem a, hiche maicham chu phatea ngatup lou jeh a muthong ho hunga maicham sa chu ahung neh. Hiche hi Pathen lunghang, nang nampi khat pa a nakinei hin, nangin na Pathen houna le na maicham semna hin phatah a nachih thei lou jeh ahi, tunia hi nang jal a nasun nachilhah ten ho hi mi gam a kum 400 soh a um ding ahi. Israel chate Egypt gam a kum 400 val soh a um ho chu Abraham chonset ti. Tua eihon Abraham thusim isei u le tahsanna mipa na, ahile aphatna ngen jong isei vang uva, Abraham jal a Israel chate kum 400 val mi soh a um u ahi. Agenthei dan u chu Pharaoh in ichan gei a mo hi asugenthei u ham ti chun, Exodus, Genesis le Exodus khu sim leng ibon a imu soh kei u ahi. Hijeh chun kolju kihe a, atui akan chan gei a iheh tong uva khu amaho hin athisan u, ahusa u, achom uva, Egypt khopi sunga building ho asahsah uva, hitia chu asugenthei u ahi. Ahivanga chu ahung kah uva Pathen koma taona anei uva, Pathen ahin hol phat uva chu Pathen hung kumlha a, Mosi akimupi a gapuidoh nati. Hichun tuni hin ichung uva thil hung lhung ho hi eihon A to Z in 100% hethem hih jongleu hen, Bible a imu dungjui uva hi genthei hahsatna, sapsetna kiti ho hi alhangpi a mihem in pu pa te chonset jeh ham, tu le tua eiho chonset jeh ham, ahilouleh ipi ti ham, ama ihetdoh theina diuva chu Pathen in eikou nau ahi ti hi amasapen a chu iga seidoh nom u ahi. Hijeh chun tua jong eiho Pathen ihet lou lai uva, ikigeldoh lou uva, Pathen chu ikou nom nailou uva ahile, eiho sese hilou va, itu ichate hon jong gentheina hi aban aban a ahin kou diu ahi nalai in ahi. Hijongle tunia hi, hiche gal le tol inei ho, hahsat genthei ithoh ho, thina le manna ithoh ho, igamsung uva jong lungmong a ichen thei lou nau hi ipi jeh ham ti ikholdoh uva Pathen toh ikicham uva ahile, aban a itu ichate khang a pat a hi igamsung uva ichamna le lungmonna hung um thei ding ahi ti chu akhatna iga seidoh nom u ahi. Anina hin, Pathen in mi hi asemphat nom teng jongle, chonse hi beh jongle, training ape. Hiche training chu gentheina, na. Gentheina jouse hi pap jong hi deh kit lou ahi, anina isei nom u. Aban le gentheina jouse jong hi chonset jeh jong hi kit lou ahi. Aban le vang, gentheina le hahsatna jouse hi vangsetna lah ding hi kit lou ahi. Ajeh chu ipi ham tile hin tuni hin, ihinkho uva hin, mi tampi in ito u chu ipi ham tile hin, lekha sim lai hihen lang, training bol lai hihen lang, ipi lai hihen lang, mi khat chu manthei, ahilouleh jahthei hung hina dinga chu amasa hi ama hi agenthei masat ngai. Koimacha genthei thoh louva mi mantam soh lou ahi. Tekahna kasei ding chun, sana hi, sana eihon vannoi leiset a dinga thil lah a aman tampin, na, eigel u sana hi. Asana khu itih a hung um hilou ahi. Ama hi asana semna muna khu, ahol ho hin, ipi ham, leinoi lah a pipi lah a nen dehdoh a bon toh ipi toh ahin pouva, ahivanga chu amuna hi factory a hi, avel vel a refine kibol a, avel vel a meisa a test kibol a, atheng lou ho kitheng a, achaina teng le sana thengsel pa chu ahung lendoh na dia chu mei a hagou a kigou. Hiche chu khat ahi. Tunia thil mantam kiti jouse, thil phatthei kiti jouse hi, bailam tah a hung pot khat cha umlou ahi. Hiche tobanga chu, mihem jong nam khat Pathen in amanchah nom tengle Pathen in asugenthei. Ahilou le training ati a, amaho chu gentheina le hahsatna hi Pathen in training apeh ji. Israel chate gamthip noiya kum 40 Pathen in genthei apeh hi training apeh mai. Hiche laiya amahon akijih lou chu ipi ham tile khatna hin, Pathen hi hatchungnung Pathen ahin, thil jouse bolthei Pathen ahin, sun tengle meilom a eipui jiuva, jan tengle meikong a eipui jiuva, tui umlouna jong tui potsah thei, na, twi khanglen jong lampi sosah thei Pathen ahi ti pa hi Pathen in ahi chu. Ahi chu chu twi khanglen ajot pah lou uva le lesson anei lou diu ta chu. Nelgam ajot pah lou uva le lesson anei lou diu ta chu. Aban le, ipi ham, Pathen hi thil jouse, neh le chah ijakai konna pa ahi ti hetthei na dinga jong chu. Lou lhou lou beh, thing pu lou beh a hi kum 40 hi Pathen in Israel te avah ahi. Lesson ahi. Agenthei nauva kona chu Pathen in lesson apeh ahi. Abanin Mosi hin gamthip noiya hi Israel te hi alon ji ahi. Mi lakh ijat ham khat achang lele a, aman avaihop pa hi, ama hin alon ji ahi tapon ahile Pathen in Mosi hi mol chunga akoudoh a, ni 40 le jan 40 Pathen in akihoupi a, thu 10 apeh ahi. Pathen in Mosi training apeh hin, ipi ipi apeh ham tile hin, vai ipi ti hop ding ham. Ahilou le, mipi kiti hi ipi ti governance bol a, ipi ti amaho hi lead bol ding ham ti ho hi Pathen in training apeh chu Mosi hin. Hia chu ahung kumlhah hi thu 10 theng ni ahin choi a, ahung kumlhah hi Israel te hon ama chu aholmo phat uva hi Aaron koma asei uva. Asana ho, bilba, chaojang ho alah khom uva, bong lim khat, bongnou lim khat akisem uva, Pathen ana hou kit u chu. Hichea chu Mosi lunghanga songpheng teni chu aseh kit. Hichea chu Pathen in chulai chu thutanna khat nabol ding ahi tia Mosi in tunia ikilhen theng diu ahi. Koi hijongle Pathen le kei langa pang sese langa hung doh uvin lang. Akhuti louva ahung doh lou a, nangho le keiho ti khat hi chonse le chonpha na, Pathen langa pang le pang lou, kilhit theng diu ahi tia le hin. Mosi langa pang sese ahung doh jou uva chu, achikah uva hi lei hung pohkeh a, hiche lei pohkeh chun bongnou lim ho sese chu aval lhung chu. Israel, Egypt a kona Canaan gam ajot sung uva hi Pathen in kilhit thengna khat abol chu. Hiche kilhit thengna chu tua kasei chu khat ahin, hiche lai lah thupi pen chu Pathen tahsan lou ho, alung kisih thei lou ho, alamkai chunga punpun kom ho jouse athi chai tah a hi Canaan gam alhut lou chu. Hia chu amaho jouse athi chai phat na chu, na, Canaan gam a report pea che teni lah a, Joshua le Caleb seh seh chun, amite len thei nante, khopi sang thei nante, hijongle eiho Pakai toh ipankhom uva le, imacha ijou lou ding aumpoi tia ati hi hana chu Pathen lunghei a, Egypt a kona naosen a hung pengsa, Canaan gam lhung chu Joshua le Caleb seh seh chu. Even Mosi jeng jong Pathen in Canaan gam alut ding aphal lou. Ajeh chu ama in lamkai khat ahina a, Pathen thupeh ana nit louna um chu. Song a konin twi chu koudoh in ati a. Ahivang Israel te ho aphun, aphun, aphun uva le Mosi lunghang a koudoh tho ding chu ajep doh tho phat na chu Canaan gam ban kibol hi chu ama dinga. Namu ding, nachutlut lou ding ahi. Hia chu Pathen hin achate chunga thil abol atoh ho jouse hi ipi ham tile hin, kilhit thengna pa hi ama hin ana bol in ahi. Hia chu tunia jong hi ipi ham, Genthei hahsatna ithoh uva, in le lou hung kihal a, thil hung soh teng le hin, ipi jeh ham Pathen hin kilhit thengna khat hi abol got ham? Ahilouleh Pathen hin inam sung uva hi changtah le changlhem ho hi alhit theng gotna jong hi maithei. Ipi chu jongle point number 2 a isei nom u chu ipi ham tile, Pathen in mihem khat hi, nam khat hi asemphat nom a, asemdoh nom teng le, achocha vei a athah agol ji na. Ihi, in khat isah nom u le aluipa chu kipheh lha, kithahsah ahi chu. Chutobanga chu Pathen in eisemphat nom jeh uva jong hi, ichung uva hi gentheina hi ahin lhunsah ahi dem, ti chu tunia hi kikah seidoh nom u ahi. Hichun sopite ho, tuin kah hin ajeh tampi um nante, thil dang tampi um nante, hijongle tuin kah 2023 a pat a igenthei nau hi mo lhun lhun ahipoi. 2023 a pat a tuni chan geiya ipi tia ichenkhompi ho ingailu ding uva kilom tah, eiho tobang Pathen hou, Bible sim u jong kibang, itaona man u kibang ho kisan chu igalmi uva hung pang them ti hoitah a ikingaito diu. Hia chu ivet diu point chu, tuni hin akhatna hin itikholna diuva hin, Pathen hou dan u hi aduhdah ihou lou hitam ti tuin kah hi ikikholna diuva kadei khat chu. Ajeh chu Pathen hou kiti hi very serious matter ahi. Ihou lou ngal a le thukhat ahi. Ihou ngal uva ahile chun Pathen lungdei a chu Pathen ihou lou uva ahile, eiho dinga chu sapset chamna bep hi chu. Minu mipa dinga theida umpen chu ipi ham tile, acha la hi ngal ahivang athua nung lou. Micha chu langkhat a atiti kiti to vet to nai. Insunga dinga theida umpen chu chapa chanu thungai lou. Insunga nu le pa thu mang lou. Insunga kineppi thei lou kiti hi minu mipa dinga theida um tai. Ngai chu la ngailut ahivanga, angailut vanga chu acha hina bang tah a mang thei lou kiti hi. Hitobang chate ho chu leiset a jong phatthei jong achang thei pon. Nu le pa kipana lou, nu le pa lungdei a um lou, nu le pa dei banga chon lou chapang ho chun ahinkho uva lolhinna jong anei pouvin, phattheina jong achang pouvin ahi. Eiho hi Pathen cha ihiu ahi. Pathen cha ihiu toh kilhon a chu Pathen hou ihiu ahi. Pathen in hou kalou jong kum 100 ahung val tai. Centenary mang tauve. Ahile tunia i Pathen hou hi gamsung uva hi, amin meilei a Pathen ihou ham? Lhagao le thutah a Pathen ihou hinam? I Pathen hounauva hi Pathen dei banga Pathen ihou hinam ti pa hi tunia hi ikithah vet diu pa hi kadeisahna line khat ahi. Ajeh chu hichea hi Pathen alunglhai lou teng ahile, janhi la amasan, thupi kaseina khat a kasei tai. Cain chun maicham asem lou hilou ahi. Maicham asem chu, alou suhga ho ahin puiya Pathen koma maicham ahin sem ahi. Ahivang akisan kit lou ahi. Maicham jouse Pathen in asan ding tina hilou ahi. Akibol jouse hi Pathen in amo lahlah ding tina hilou ahi. Athupi pen chu Pathen dei a ibol lou hinam ti pa hi tunia hi i Pathen hounau a thupi pen. Hichun ilungput nau, ihin dan u, ichon dan u, iuvin kai dan u, ihop sompi u, ihinkho, nitin hinkho ikimanchah dan u hi Pathen lunglhai hinam? Pathen houte khat um ding dol a chu um u hinam? Ahile nampi level a jong i Pathen hou hi tunia hi thabat phat ahi. Crisis phat hi eiho ding evolution phat. Hoitah a ikithah gon uva, tun janin taokhomna in isei tauvin, vamang kiti, potdoh kiti jouse hi ase hipoi. Tunia eihon MBC in dalhah jong hi aphatna dinga ibol u ahi. Manipur a konin potdoh tin SA dalou tin, achomin UT mutaote teng hi, daloute teng ase ahipoi. Hijeh chun dalhah kiti jouse jong aphamo ahipon, potdoh kiti jouse jong ase ahipoi. Hijeh chun chu jouse hi hoitah a ilunggil cheh uva alen aneo, ilungthim a ivelut ibol uva, ipi dia gal kanei ham? Ipi dia kum 30 seh a gal inei u ham? Ipi dinga kalamkai phatah tah ho hi eikithapi ti jing u ham? Ipi tia le kanam sung uva chamna um thei lou, ipi tia khantouna um thei lou ham ti ho hi tahsa le lhagao a ivelut ibol u hi Pathen in tunia adei ahi. Ichonsetna um a le Pathen hounau adih lou a ikisuhdih lou uva ahile, ikisuhdih uva, ikisemphat lou uva ahile Pathen in eipanpi thei lou diu ahi ti chu tuin ka ikikholna diuva khatna kasei ahi. Pathen hi lhagao le thutah a ihou hinam ti question kibol u hitin, amichang chen jong, houbung level a jong, convention level a jong, nampi level a jong hiche hi igel u ngai. Pathen ihou da taute, tunia pat in itiuva, inop uva ichon uva le, thu khat hi Pathen in eidon lou diu, eiho ithoh thoh ahi diu. Ahile Pathen hi phaten hou te, ahile Pathen hi hou mong mong e tia le hin, ama dia chu ihou ngai ahi. Eiho dia ihou lou diu ahi. Anina hin, leiset a athupi pen, anina chu kivaipohna, governance pa hi. Tunia hi Israel chate chunga Pathen in angeh chu thutah ahi, justice ahi. Fairness, justice kiti ho, ahilou compassion kiti ho hi Pathen in nam khat chunga angeh. Tunia kivaipohna uva, Kukite kivaipohna uva hi justice um nam, aum lou a le, hiche tobang chu semphatna diuva Pathen in eisugenthei u ahi. Avana kingailutna um nam, compassion, khat le khat kingailutna, kilungsetna um nam, aum lou ahile, hiche chu inei theina diuva Pathen in eikou nau ahi. Avana chu equality, democracy na, chamlhatna, human rights ahilou a le, kivahna kiti ho hi um nam, inam sung uva. Ikivaipohna uva hi, Pathen in leiset chunga athetpen chu ipi ham tile, mi athao tah khat in, agongset khat thisan akilah khu. Hichu khu Pathen a dinga thet umpen ahi. Mi athao a, thao khat in, athi didi khat thisan akilah namu kha uvem? Hichu khu aum a le chu leiset chunga thet umpen ahi. Hiche tobang chu i society uva um ahi. Hia chu ahou ho ahou cheh cheh a, avai ho avai cheh cheh nau hi governance dihlou ahi. Kivaipohna dihlou ahi. Hia justice aum a, ahilou a le fairness, democracy kiti ho, equality kiti ho aum lou a le, eiho lah a Pathen pang thei lou ahi. Hia chu tunia hi, kum iti chan hung kivaipohna uva hi Pathen in inam sung uva angeh chu, keima hi adihtah in neihou uvin lang, society jong dihtah in kivaipoh uvin. Chutile kei jong kahung kum ding, ikitho diu. Vannoi leiset a hetthei khat nama kasemdoh ding nahi uve ti Pathen in eikou nau ahi. Hichun tuin kah in, houbung mite ho jouse, khosung mite ho jong ihiuvin, area mite jong ihitauvin. Hia chu tuin kah hi, Pathen in ibola achate chunga gentheina alhun ding aphal ham, ti tengle, akhatna chun, isei nom u chu, ichonset diu hi maithei ahi. Ichonset, ipu ipate ho chonset ji le eiho chonset ji ahile, tunin ngaidam kithum u hitin, ichonnau khel u hitin, ichonsetna dalhau hitin, Pathen kom bel leu hen idam diu, Pathen in igamsung uva chamna le lungmonna aumsah ding, igentheinau alahmang ding ahi. Akhuti lou a jongle Pathen in Kukite hi, tua sanga lenjep, sangjep a hi eisem nom jeh uva tunia eicho cheh jong hi maithei. Hiche chu hi a jongle tunia hi eihon avel a hi, athah ve hi Pathen ivel uva, i Pathen hou dante ho, ikivaipoh dante ho hi isemphat uva, Pathen songa, khonunga Pathen in eiho dinga eikoipiu, inam uva ichan diu loupi tah chu tua koiman kimu lou ahi. Tua hi duty ingeh u hin, Pathen in phasah le hiche sanga len jong imu thei u ahi. Ahivanga Pathen in phasah lou hiche sanga neo jong imu thei u ahi. Asah mo cheh kit a le, imacha jong imu da thei kit u ahi. Hiche chu eihon ichan geiya Pathen ibut uva, ichan geiya tahsanna inei uvam tia chu kingam ding ahin. Israel cha gamkhol a che ho mi 10 ho tabang chu ihiuva le vang chu imacha imu lou diu ahi. Mu tah sanga chu tua hi, ichung uva hahim ding hung tam cheh cheh ding, ichate naote ho mi pot ren pot ding ahi. Ahivang Joshua le Caleb tabang a chu Pathen ison uva, iumchan ikhel uva ahile, UT chese sanga chu state jong imu thei, achaina teng le country jong imu thei. Pathen a dei imacha hi mo pon. Hichun tuni hin, ipi dia genthei thu ham, ipi a gal inei u ham, gel pumin Pathen koma, Pathen bel pumin inam uva dingin pan hala la cheh uvite ti pa chu tunia kahin seidoh nom in tin, iseidoh ahinna thu ho Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh pi tauhen.